rasam ibe, pa ne kera, aparam rakiangna de, Lodiram, Lodidi rakiangna, Synod gu Preaching Center. Zai i de Synod gu missionary chang ze bam da, apau de gu field da, i ne kekiebe, i kereibe kang ne, a gu ne samdun di kia hangge. Azing Telangkame, a tingkum 10, a ram a Lodiram, a gu Presbytery, Zeme Presbytery, i ngkai kabe Mathai perok 5 pedum 1 gene 9 ria. Sampei, kapelingbe suigut. Pedum 1. Dadege baudime je ngua lu ze peluambe pa hang di de lei, zai pa ntau lage pe gu kenime pe dage wang de lei. Pedum 2. Dadege pe mui gene samsapat ze acheu ze penui je keteilia ze, pedum 3, chi herui ze kelaksiame yi de lei. Tinggîm heguangram ze penui gu daseu. Pedum 4, pesui ze bamme yi de lei. Penui je tum gai bu daseu. Pedum 5, kechei lui lungpungme yi de lei. Kedei ze penui nguaheu gai bu daseu. Pedum 6, kapelingbe ge nzei kahereime yi de lei. Penui je kei nggeu gai bu daseu. Pedum 7, nggiachime yi de lei. Kanggiabe penui ngau gu daseu. Pedum 8, helungge ka'nchime yi de lei. Hera je penui ngau gu daseu. Pedum 9, desei yi ra tewchime yi de lei. Penui je Hera name zai ku gai bu daseu. Hera ngeu di ze bam lau. Amen.